Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini bersama saya Red Black Official. Ya, di sini saya akan mereview bunyi knalpot Leo Vince di ZX25R yang hitam kayak ini, yang versi biasa, bukan ABS. Ini punya orang Probolinggo, tepatnya di daerah Sumberanyar. Dan ini penampakannya. Dan ini knalpotnya guys, Leo Vince, knalpotnya Leo Vince. Dan full sistemnya nih, full sistemnya. Ini full sistem 4 silinder. Kalau 4 silinder itu pasti wes mung. Kita putari dulu motornya. Anjay, mantap jiwa. Kita hidupin dulu. Mantap. Ini penampakannya guys. Auto budek guys. Ya, cukup sekian dulu review knalpot Leo Vince di ZX25R. Oke, sekian.